Recording in progress. Happy Sabbath, Brother Roger me Sister Amy. We miss you guys. Happy to see you again. Pwapwa Sabbath. Kinisou. Ewe pwapwa siti kemi, e pwan tong ngenikemi meinisin. Oh. Kinisou. Nge ikenai sia men fokkun kinisou ren pwan emon noun Kot chon angang a memef pun epwe wisen emweni ach afanafanen ikenai. Ua kokkori ineni, ua era nge epwe wisen emweni ach afanafan ren ikenai. Mwareiti Kot, mwareiti Kot ren ei emon noun Kot chon angang. Ikenai, Brother Masuo Ruta epwe wisen emweni ach afanafan. Noun wokisin, omochun nuku ren ei afanafan a mak non puken Josua sopun 1 wokisin 5. Iwe iei met a apasa. Esap wor emon epwe tongeni u ngonuk non ranin manauom meinisin. Usun ua eti Moses, iei usun upwan etuk. Usap tumunungau ngonuk, usap nikitu, usap nikitukuno. Mwareiti Kot, pwan kinisou ngeni Kot ren amwarar me anukunukun an anukunuk ngenikich meinisin, a pwisin pwan pwar ngenikich non an kapas. Itenapen an afanafan ikenai era, Kot ewe chok seni nom tori ikenai, nesor, pwan feinfeino chok. Amen. Me mwan ach sipwe afou ei kapasen Kot, pwan kumwan iotek, sia iotek. Kinisou chapur ngonuk maing Jiowa Kot Semem lapalap lon lang, ren ei opportunity ka ngenikich pwe sipwe tongeni afou om kapas. En ka silei met esap pung me esap weweoch me non ai kapas, kose mochen kopwe aimuni, nge kopwe fangato Ngunum we Ngun mi Fel pwe epwe wisen emweniei, pwe met ai upwe afou ngeni noum souleng epwe fokkun wor weweochun. Kose mochen kopwe pwal poutalo obstacles me challenges minne ra nom mwei, pwe repwe atai feiochun om kapas. Maing Jises, ua iotek pwal tungor lon ai apilukuluk lon itom. Amen. Me mwan, upwe kinisou ngeni Sister Tasha ren an kumwaelong non iotek. Ua men fokkun kinisou pwal mwareiti Kot ren ika esap punum, esap chemeni ai pwal pwisin alisi. Kinisou chapur ngonuk. Aruan, upwe kinisou ngeni Brother Ichio ren met a mefi an ura amusano ika pwe esap match ei kol ngeni om lesen. Ua men tufi ewe kol, ua men mwareiti pwe ei lesen ika ewe wokisin non puken Josua sopun 1, wokisin 5 ura, esap wor emon epwe u ngonuk lon ranin manauom. Usun ua eti Moses, upwe pwal etuk. Usap tumunungau ngonuk, usap pwal likituk. Fansoun mong lupwen sia likiti ei Kot, nge a wor ach lalenga, fansoun mong sia lalapat. Sia blame-ini Kot. Nge Kot usun ewe chok lom ikenai tori feilfeilo chok. A mochen pwe sipwe feito ren, pwisin a fang noun aleman. I mei pwal affatal lon nouch ei puk, pwisin alon ei, lon ei Paipel ura, lon Kolel Fel sopun 5 wokisin 11, ura kokkoriei lon fansoun om riaffou pwe ngang upwe poluenuk, nge en kopwe mwareitiei. Nge pokiten sise kokkori, pwe sia blame-ini, pwata chok ese alisiei, nge kokkori. I mei silei ena riaffou me osupwang mei nom rem, nge ina wisach kokkori. Lon ach tumunungau ngeni wisach, iwe a tinatin we, kele mo sotuni le ani met ena ua wisa ngeni kopwe kokko fan iter. Iwe pwisin ia ita ra feito rei. Ami meinisin mi weires mi chou, ngang upwe asesekon. Ei Kot, usun lon ach lesen, lesenin Sabbath school ikenai, ewe pwon, mi nan nom, mi nan ikenai, mi nan lesor. Ese siwil. Pwe ei Kot ese siwil. Nge iei osupwangach ikenai. Pwe kich si siwin, every hours, minute me second, kich mi siwin, ina pun sia blame-ini Kot. Sia angei Kot, kulok 5 sia poutalo Kot, kulok 6 sia angei Kot, kulok 7 sia pwal poutalo Kot, ina pun sia blame-ini Kot. Nge Kot, usun ewe chok lom, e mochen sipwe nom non poun. Ese mochen epwe likitikich. Ina met a osupwangan ikenai. Ukan alleani ewe wokisin nge a chemeni mwichefel Agat, brother Imelson, me ei Micronesia, Guam Micronesia Mission. Chon Israel, lupwen Moses a emwenir me lon Egypt ngeni ewe fanuapo, ra alalepat. Mei masengen met ewe an brother Ichio Kot. Ra alalepat, ra blame-ini Kot. Pokiten me rese satisfy, ika rese kon pwapwaiti menemenoch ren met Kot a ngenir. Nge Kot e pwon pwe elletin isap likitikemi. Deuteronomy sopun 31 wokisin 6, 8 era, isap likitikemi, isap pwal tumunungaw ngenikemi. Nge pokiten ar menemenemang ren met Kot a ura ngenir, ina popun a wor lalepat rer, ra blame pwe Kot. Iwe, ngenikich chon ach ei mwichefel non Agat, pokiten kich chon Chuuk, kemach ne pwe Kot e pwon pwe esap likitikich, esap pwal tumunungaw ngenikich. Ina mwo ika iei ukukich, nge Kot mei nom rech, pun Paipel era, ia emon me ruemon ra nonnom ia fan itei, ngang upwal nonnom rer. Apilukuluk. Brother Imelson, pokiten en ka wisen emwen, ka feel pwe kopwe wisen emweni me tumunu ach ei mwichefel. Ka usun Joshua. Kot a pwon ngeni kopwe le emweni na mwichen Israel. A ereni Joshua, Joshua, ese wor emon epwe tongeni u ngonuk. Ngang mi silei pwe epwe wor obstacle, challenge epwe toruk. Nge kesap apilukulungaw, Jises era fonufan a kuf rei. Iwe, upwe fokkun alisuk lon iotek pwe Kot epwe sopwelo an emwenuk, epwe tumunuk, esap likituk, esap tumunungaw ngonuk, pwe a fili pwisin filian pwe kopwe wisen emweni me tumunu ach ei mwichefel. Ina ei pwon sefo ngonuk ikenai. Nge ewe ngeni poputan ach ei Chuuk congregation, ina ewe pwon e ngenir chon Israel me no meinisin. Nge ikenai, ika lesor a ngeni unusen ei Guam Micronesian Mission. Lon Ipru sopun 13 wokisin 5. E pwal erenir pwe ousap lukulukimang, pwe ngang upwe fitikemi, upwe fitikemi seni nepoputan tori lesopwolon. Usap likitikemi, usap pwal fokkun tumunungaw ngenikemi. Ikenai upwe pwal achema ngenikich souleng. Wherever you go, Jises rongorong. Lupwen ua nonnom won kan fonu pattiw, iwe ua poputa le fiti kan sein sai, re kan sai ngeni ewe fonuen pwapwa itan Peak, lon Setawan, lon Yap. Iwe, ewe pwan wisen mwei ekkewe wa ika ewe poisei. Sise tongeni ach sipwe tumunungaw ngeni. Nge lupwen emon a pwisin filata pwe le tumunungaw, out of course, ese chen weneiti ewe fonu. Ina popun a wor pasal. Ina usun Jises ikenai, mi emwenikich. Nge lupwen emon me emon leich a filata pwe epwe seseni ewe an Jises fetal lon, iwe a osupwang. A lalepat, a blame-ini Jises, nge Jises mi era pwe feito rei. Pwe ngang ewe al, ngang ewe enlet. Mi pwal affatati lon ei wokisin era pwe ese wor emon epwe tongeni feilo ika tori Semei are esap pwinin ngang. Lon Jises sia tongeni tori ewe final destination. Ina popun ei osupwang ikenai pwisin ach, pwisin fili pwe sipwe tou seni ei Kot. Ina popun a wor lalengau. Upwe amuchalo won ai upwe aporausa ru me, nge ekkei mettoch kan tonong lon mokurei, ua kan recall-ini nge mei kan asiri seni mesei. Nge ina mo, pwe ngang mi amasa ngeni ei mettoch. Ua nom lon an okul. Lupwen a wes ewe sukul. Mwirin use chok iei. A wor ru mettoch ua osupwang. Ua lalengau. Eu me leir esap kon pwal pwaralo, nge eu epwe pwaralo. Met ei epwe pwaralo? Ua chok angei pwe ra ura repwele move out, repwele check out ni emon non apartment. Nge met ua ekieki, leniei. Non ewe 14 days upwe stay back seni ai we reservation pwe ngang mei positive ren ewe test. Iwe ua kori nei kewe lon ar we hotel pwe re tofiti ausening. Ua ni tapwesa ra re lepwinei. Iwe ua osupwang pwe upwe tou kulok 2 ikenai, nge ese wor ai upwe nom ia. Ra era papa, topwe sipwe nom lon ewe hotel, aupwe extendini am rent pwe kopwe nom mwirin. Iwe nge ika ua extendini nge ami angang, ua osupwang me ikenai, upwe feilo ngeni ami angang ua tou. Ra ina kele ite mo nom rem lepwinei, am ua extendini ngeni lesor. Ua feilo, ua nom rer. Kulok 10 lepwin a ring noun ewe emon we phone. A pelueni emon fefin a poraus ngeni, ami fin ia? Ra era ir fin souk. Ra, met chok ua ni last name? Pwe semem re fen ani. Ra, use mochen upwe eto lesor. Sipwe chufengen me mwan ami pwe liwiniti leniemi. Pwe re text ngeni nei kewe, emon fin Polap a text ngeni nei kewe. Ewe fin unun a kuna, na popun a kori. Ra ereni pwe lesor ua wato sememi ina pwe sipwe mo kur lon ei park. Ra ngeni ar address. Ra lesor ra ereni, papa, sipwe selo ren an fefin ika? Ra ewer. Nge ika pwe kese silir, nge sisap le sau ia. Nge pwata chok re silir. Iwe, am ua sel lon soran, am ua tori ewe park, ua neno ewe fefin. Ua sila mesemesan, nge use silei pwe ngang mi usan close ngeni ewe fefin. Ua chok sila mesan, ua mesemesan ngeni emon fefin. Ua mwa feilo, a meseto, a kamochulo, era, en, era pwi watte, era, a. Ua kon eisini, nge en men, ina nou, era, a, ngang nou. A fat ngeni ewe fefin, a inis. Nge puluan ewe, epwe pulu repefo, ngang mi silei puluan. Eu chok pwarata, pwe ua lale pat nge use silei, pwe ua tor seni ai ua angangan lukuluk. Kot a era, usap likituk, usap tumunungaw ngonuk. Pwe ke feito fan iten ai angang, pwe kopwe kaeo, upwe fituk, usap likituk. Ua kilisou ngeni Kot. Ewe aruan mettoch, ua kilisou ngeni Kot. Ekkewe ru mettoch meinisin ua osupwang ren, Kot a awora lap seni met ai tufich. A wesewesen lap seni. A overflow, ir me ru. Pwe ua nom non 2 week free, ewe aruan mettoch a fang ngeniei, ua menemen och ren. Pwe ngang mei kinamwe. Souleng, ina chok met ai upwe erenikemi. Ouse mochen sisap likiti Kot. Pwe i epwe pwan sap likitikich. Met ai upwe ani conclusion me won ai afalafal ika usap afalafal, omusalo tipis usap afalafal. Upwe chok afeua an Kot kapas. Alon ewe mwan Paulus, lon puken Filipai. Sopun 4 wokisin 10 ngeni 14. Iei wokisin a pochokula letipei lon fansoun meinisin, ren ai ua tolong non riaffou me weires. Nge lon ai ua lalepat, ua men liki Kot, ina popun a kon chommong sokkopaten wewen nge ita upwe ura pwe ua pweni Kot. Iwe conclusion me lon ekkei wokisin upwe aleani, emon me emon epwe pwisin iotek an Kot epwe emweni me alisi lon manauan. Filipai sopun 4 wokisin 10 ngeni 14. Itelapan ura kilisou ren ewe lifang. Ifa me wachumukan ai pwapwa lon ai chufengen me ach Samon. Mwirin fansoun lengatam, ami oua pwal pwaralo pwe oua mochen alisiei. Use apasa ei pwe ouse mochen alisiei. Nge ese chok wor ami fansoun pwe oupwe pwaralo. Iwe use apasa ei pokiten ua mefi ewe osupwang. Ua silei ifa usun ai upwe tongeni pwapwa ren chok met mi wor rei. Ua silei met wewen osupwang me wewen tufich. Ua fen kaeo ngeni ai upwe mefi kinamwe, ekis meinisin me fansoun meinisin. Nge meit, ika ngang mi mot, are echik, ika pisekim mi chommong are chokukkun, mi wor rei ai pochokun pwe upwe fori mettoch meinisin ren ewe manau Kraist a fang ngeniei. Nge a fokkun murinno am alisiei lon ai osupwang. Ei alon Paulus ngeni ir souneng ngeni Filipai, iwe a pwal wau pwe a lilisich, sisap afalafala kemi ngeni, nge upwe chok afewe an Kot kapas pwe erenikich nge sisap apilukulukungau lon fansoun mot, echik, pisekisek me woungau, nge sipwe chok pwapwa pwe esap likitikich, esap pwal tumunungau ngenikich. Amo Kot epwe afeiochu an kapas. Kinisou chapur. Iwe, ach ei konu nesoponon iwe sipwe add fengen ewe kinisou chapur pwan kinisou chok. Kinisou chapur pwan kinisou chok ngeni Upwe mengeni usun om tongei asonap ren ai nukumaw. Met upwe mengeni usun om tongei asonap ren ai nukumaw. Ina epwe asoropa, ifa ngang manau ren Jises, ka wesi Ia chen me tong ra nonnom ie, ra nonnom nepun Samach Kot won nang. Resin chengoruk nge kose ukutiw fonufan chok nom me Meinisin chok ngonuk pwe kose ukutiw fonufan chok nom me kurom. Ina epwe asoropa niffang an manau ren Jises. Ka uwisi ika kose kuna ukukun chenich me ren Kot. Kinisou. Me mwen ach sipwe iotek, ete kapas eis ngeni Brother Rimenson ika ami mi silei ewe kon, nge ra pwe ion lisin ese silei, a luku pwe ekis weires. Pwata sipwe ani nge a inamo, ewe kon ra pwe apilukuluk, ai manau lon Kraist, pun i chok manau kinamwe. A pwon lon Paipel, esap likituk, o esap pwan temweningau ngonuk. Iei chok met ata ipwe tungor pwe sipwe ani nge a inamo, sipwe chok iotek. Kinisou chapur ngeni Kot ren ei fansoun. Sia iotek. Kinisou chapur ngonuk, maing Jiowa Kot Semem lapalap lon lang. Kinisou ren om kapas a turungem lon ngingin kon, a pwal turungem lon kapasan lon noum Paipel. Fokkun ennetin kinisou ren feioch. Maing, upwe tungor ngonuk pwe met epwe mwal me lon ai afou lon om kapas, kose mochen kopwe pwisin poutalo ren om manaman, om tufich. Nge met a pung me wenechar, ka mefi pwe a lomot me auchea me lon om kapas minne ua afou, pwisin walong lon letipen emon me emon pwe epwe mar o uwa, pun pwisin emon me emon pwal pwisin kini. Maing, kinisou chapur, ua mwa tori le soponon ach chiechi fengen lon ei ran ikenai, ranin Sapat. Kinisou chapur. Kose mochen kopwe le afeiochukem lon am aipwe le kaimufesen, afeiochu emon me emon lon am pwe won aman. Tumunu am pwe esap tolong lon wesewesen mwesin me met akkana. Pwal tumunu seni feiengawan won. Maing Kot, emwenikem seni ikenai tori feilfeilo. Iei ach tungor lon itan ach Samon Jises Kraist. Amen.